birthday celebration. Ayo. Ito ko magbuya, diba? Ayan, nakawala pa magbantay. Babae na siya. Nakagalaki. Yato lang na mo. Ay, kaunsa natin. Nanood daw sila sa play. Okay. Oh, wala yan. ARA CASAS-TUMURAN. Gising ni mama. Mama niya, isuon eh. Siya tuktok siya bundok guys. Maligo na ganito. Wait first. Hi, Ari! Shop, dito pa makashop. Di ba tangkulin? Dito kapag jump-jump ko.
Pagkampog ka, alam sa pagkakamit ng mga pagkasaluhan na walay susok. Bisan kami usahay makasala kaniyo sa una-una sa pulong sa buhay. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Apas! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Yanna! Happy birthday to you. No cheating! No cheating! No cheating! Si Prince man na, oh. Naong, oh. Ang naong, oh. Ay. Wait daw. Ayun na kayo. Wala, gigutom, gigutom. Uy, nahalin na. Wala na itinda. Nahalin na, sir, nahalin. Nahagba. Talaga, nakadungog man ko itong ano mo.
Kita sa sila. Mag-hi diri at MM. Mag-hi daw. Wala na suka ang t-shirt. Mga Lego din. Maligo. Oh, ojo. Yan. Picture Leo. That's my face. Picture sa kataro si Titi. Say hi. To Yanna from Kuya Kuy Kuy and Shadi. Lah, ikan din kay Kuya Kuy Kuy B. Yuhu! Wala na ka? Mag-iisip ka, no? Yay! Oh, sa wala dito niya na. I-open ko muna ito ng gift. I-open na ito ng gift yan. Okay? Okay? Okay, put sa diya. Happy birthday, Yanna. From Miggy. Look, Okay, good job. happy birthday, Yanna! Okay, happy guys. Oh! A bug! A bug! Ang kani kay Tita Titit and Tita Doors. Hiwi pa siya pagka. Gani. Wow! Pa-share sa camera, babe. Grabe, bag. Mo na mo inyong bag na. Bag. Ayan. Oh. What's that? Oh. Wow. Happy birthday, Yanna. We love you always. Lola, Lolo Dodes, and family. Uy! Kay Lolo Dodes, day gikan. Wow! Look, pretty. Philips and Andres. Ay, Landry. Gipadala lang niya. Tama sila, Andrea. Ay, Andrea. Andres, one good. Si Angela. Angela? At Tita Angela. I got it. It's so cute. Wow! Kala kay Chaba doon nagikan, B. Kani,